Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Tilowe ku dziko la Iran. Kuti kumene ma breaking news akuti chani. America komanso Iran. So, pakati pano pambuyo pakuti asonkhanitsa zonse zofunikirira zimatankala, zimasitima za nkhondo, zindege, za asilikali, like zonse zofunikira kuti pakana iyambike nkhondo madzi kuja ku dziko la Iran. Pakati pano anthu akungodikira call yochokera kwa Donald J. Trump kuti akulu halo iyambeni nkhondo kumeneko. So pakati pano tinakamba nthawi ina yake zokhudzana ndi chi US aircraft carrier, chi stima chimene chimanyamula ndithu anthu okwana 4,500. Tinakupatsani so timakuwuza kuti chabloka nthena yake chikubloka amene matoilet sakugwira ntchito. So ndizovuta sunganene kuti ndipita ndikachitira panja chifukwa panja apo ndikuti ndi madzi. Yeah, anyway, so chimene chijacho pakati pano chachokako. Chachoka. It has been docked in Haifa. Chapita ndithu ku Israel chimene chicha. Achichiwa saume ku Iran kujako achipitisa ku Israel. Yeah, mwina wena nkumaganiza kuti mwina aganiza kuti mechipereka busy nangasi ukumabomba akubwera uku anthu afuna pita ku toilet so madzizo kuti munthu wakhane manthawi zambiri mufuna kupita ku toilet. So tipanga bwanji kuti bwe mwina tingochisuntha. Yeah, chifukwa chake chimenecho. Akuti chifukwa chake chimene achipititsira kumene ku Haifa ku Israel. Nchona kuti akuti chimene chichipite chizikateteza chani? Chizikateteza Israel. Yeah, chimene chikhani ntchito yongo wakama bomba. Paja chindi anti chindi ma defensive system. So defense system nayo bomba likabwera nacho chimatulusa mabomba ake. Ndoti kukarani kukaphwanya bomba limene labwera licha. So iwo akuti chifukwa chake ndi chimene chocho chimene achichotsera ku Iran achipitisa ku Israel. Yes, chimene sichikugwira ntchito chicha kuma toilet chicha. Yeah, chimene chicha. So pakati pano ndizonena kuti chilikaye kumene ngoko ndoti kukukwasache Abraham Lincoln. Cha Abraham Lincoln chistima chimene ndoti azigwisa ntchito ngati potumizira ndithu mabomba. Koma tibwerere ku United States of America, ku America kuti kumene kusodu mkatikati mwapezeka ndithu division kamene kuti kugawikana. Kumene kundithu yes, kwa asirikaliko kuli ma general, mukudziwa kali ma general akulu ma generals acha. Ma general amene wawa, mmodzi mwa ma general amene wawa amene amachita General Daniel Cain. Daniel Cain. Amene General Cain. General Daniel Cain. Amene ndithu walangiza a Donald J. Trump kuti akulu imeneyi actually ndi bad decision. Chiganizo chimene chimupanga apachi nchoyipa. Musapanga attack Iran chifukwa pali zinthu zingapo, pali zinthu zokwana zitatu zimene zingachitike. Ndungolangiza kuti musachite chifukwa ifeyo ngati general ineyenda ona. Yes, tisaiwala kuti general amene ndi amene so even entire Venezuela analipo, koma ku Venezuela anawuza Trump kuti akulu go ahead. Yeah, kulibe chopya kumeneko. Yeah. Koma imwe iso ndi amene akawuza kuti akulu Iran yesi Venezuela musachite. I think yeah. So okay, Jared Kushner mpongozi wake wa Trump komanso Witkoff ametiwa mchwachula amene angona kuti akulu a Trump biteni tidikire ma talks zokambirana nazi mawa limene lili Thursday lachinayi pange za atakizo yayi. Asilikali ena akuti yayi bobo takurani takupanga attack dziko la Iran. Koma tufati pange focus pa General Daniel Cain amene wapereka zifukwa zitatu zimene kuti akulu tisachite zimene zizi. So chifukwa choyambirira wana kuti choyambirira tikhoza kumana ndi vuto la law of ammunition. Zida akulu chifukwa zida ndi America
ku Gaza yapereka ku Israel kwambiri yapereka ndipo mukudziwa mmene anayipangira Gaza mucha so zimene ndi zida siza chibwana kwambiri nthawi Joe Biden you understand ndezida zagulisidwa yani ndezida zagulisidwa ku Ukraine zida zimene pano super zida za 11.1 billion zagulisidwa kujani ku kadziko kachaka kulimba ndi cheneka Taiwan. Anyway, so iyeyo akupeka kuti titha kupeza kuti tikuenda mu law of ammunition makamaka kumbali kuzana ndi zidazo. Remember kuti attack yake sikuti ikhala attack yona kuti tiyeni konkweyayi koma mukudziwa kale kuti it's overlap ndi madzi mena imamuja kwina kuli mapiri chanchana ku geographically ndikuti Iran just payokha ndi chitezo chino chake chapadladera cha mmene dziko lililete kwira anazalowa ndi zima kukusangaloweko kumene kuti atha kuima madzimo mwemo kuzaona kuti apanga banja so wakamba iye wachenjeza nkhani kuzana ndi kuti titha kuma ndi vuto la kuchepa kwa zida so ikambika. Number 2 chimana kamba chakana zoti ikhala nkhondo yatoka chifukwa tikakamba za Israel ndi Israel madali ya America remember zida nkhani ya zida so anauti ikhala nkhondo yatoka NATO sikuti joina ngati mezi makhala nkhondo zinazicha kwina kuja kumakhala kuti china even ku Libya kuti France inalipo mwenje Iraki unali intelligence ma member a NATO anakhala kuti alimo mena mcho pamene ukuku tilipo toka so I think that's bad idea kuti muipanga attack Iran. Chinthu cha number 3 chimene ana panga makamaka anakamba general ameneyo anakamba zimzona kuti cha number 3 chino kuti inu mufuna mupange attack makamaka Trump apanopa atafuna impane ndi ma missiles zida osati nuclear hayi kuma zida chabe right zida mabomba acha so yeye wana kuti limene likhabodza chifukwa Iran ndi mabomba all over the country like mudziko mupena bali pose kuna kuli kose kuli like zimabomba simungazitha and simungazipanga attack mpamodzi and inu kungati panga attack ndekuti iwaja still papezeka pena pakenthuwa kutusa yanso zimabomba so iwaja namba manga zimabomba ambele kale mangu panga zimabomba 19 chakuti mangu panga zimabomba so zimabomba alinazi zambili mpira. Imagine pa nkhondo ya Israel ndi Iran imene chitika 12 days ija imene iwa amanena kuti zida zimene amagwisa ntchito paya jabo panalibe chida chimene achikunza recently zinali zida zonse zoti zokhozedwa ma 2001 2002 zida zamene zazo sezijazo komano pali zida zina zoti sizinagwisidwe pa ntchito and ndizopya kulima hypersonic so anyway iyeyo anapereka concern imene iyi kuti izi makamaka tisovota so zaona kuti a Trump nkhani njena anyway news ma radio ma TVs amakuti ku military report kuti makuti ku military akuti kwachitika general winner amene ali Daniel Kane akunena kuti I think it's not a good idea kuti panga attack Iran blah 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 anakamba zimenezi so Trump anagwisa ntchito njira imene amagwisa ntchito nthawi zosana noti babara something is off ndana apena no pachani pa Twitter mina apangira mucha yes I mean it was supreme leader of Twitter so Trump anakanipa pa Twitter kwana kuti pabwe ya fake news imene anthu akufalitsa yana kuti General Daniel Kane akuti tisapange attack ali akudandaula ali ma concerns kuti
tisapanga attack dziko la Iran chifukwa Iran yo bla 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 koma kuti imene ndi fake news. Komano zolondola zona kuti General Daniel Kane ameneyo yeyo akungofuna kuti akungofuna ntendere ngati just all of us mene tikufuna tonse sakufuna kuti sakufuna za nkhondo muoneje. Komano decision ndati ibwere kuti timenye nkhondo yeyo ndithu watitsimikizira kuti it will be a easy war. Ikhala nkhondo ya easy win. Ngati nkhondo ya simple basi ngati kumwa madzi. Ngakhala just like kumwa madzi ikhala ngati nkhondo yoti makuti koma Trump ndimene ndithu na yankhwalira. So then trowe Trump kupanga address ma generals ake. Okay, Trump anali ndi press briefing yawauza anthu kuti makamaka amafuna pange clarify, amafuna alongosole zinthu zingapo zifukwa pali nkhani zingapo zimene zikuyenda. Imagine pali nkhani yandikhuza ndi kuti nthawi manager America inatinamiza, Trump anatinamiza kuti nozoti akuti achotsa program yonse ya nuclear ku Iran kucha, right? Kuti basi sadza pangaso minu ndikufa tapaswa sezizo tapaswa. Ndike nako panazabwa Steve Witkoff amene anazabwa nkona kuti Iran ndio yankukhala ndi a week. Video imene pangaso posted dzulo. Iran yankukhala ndi a week kuti ipange bomba la nuclear. So ngani mene is like I said even news, even anthu mutuna anthu amayankhulo unali sama yankhoda koma napa ndi mukundina mizatu mese mungati program wa password chijos mapanga desmart chijos ma password ndiye pano mukuti Iran njayo indi 1 week yokhe kuzopanga bomba la nuclear ndiye sinzoti inu pamba paje simuna password amene ndi mafunso ofunika mayankho. So what happened after pamene Trump anabwera ndi kusopano nkwauza anthu kuona zoti program manager ife usiku uja tinachita ndithu tinapaswa zimene zichazo. It's like akubwera kuzamutsutsa Steve Witkoff kumano mosaonekera mosaonekera yayi. So akuti yayi ife tsiku limene ndithu tinapaswa siku limene jawo zinatha koma Iran ikufuna iyambireso. Ifuna iyambireso. So akutsutsa ndi statement ijamati angosandi 1 week kuti apange bomba. Okay. Timene namubweza bweza kuti ma Americans akafuna panga kuphika bodza pa maliphika. Kuti anthu so anthu amene ndi mitu plastic. Amasarala zilizo zimene zisha. So actually you need to be monokhawa mthwalo kusharp kwambiri. So number 1 imene khanga kumutsutsa. Number 2 Trump akubwesa nkhani nokuti Iran pakati pano yapanga kalima mabomba oti atha kufika kwa base yathu ine yonse imene ili kujani ku Middle East kuja ku Asia. Komanso apangale mabomba atha kufika kai ku Europe. Ndiyenu pakati pano akupanga mabomba oti mpaka nazifika kwa America kuno. Ndiye tikufuna ndani tithana nawo. Geopolitics. That's why in a breakthrough operation last June, the United States military obliterated Iran's nuclear weapons program with an attack on Iranian soil known as Operation Midnight Hammer. They've already developed missiles that can threaten Europe and our bases overseas, and they're working to build missiles that will soon reach the United States of America. After Midnight Hammer, they were warned to make no future attempts to rebuild their weapons program, and in particular, nuclear weapons. Yet they continue, starting it all over. We wiped it out, and they want to start all over again, and are at this moment again pursuing their sinister ambitions. We are in negotiations with them. They want to make a deal, but we haven't heard those secret words. We will never have a nuclear weapon.
My preference is to solve this problem through diplomacy. But one thing is certain, I will never allow the world's #1 sponsor of terror, which they are by far, to have a nuclear weapon. Chabwino, nkhani ndimene yoyita manja. Komano, something is off. Amene ndithu munapanga kuza okay, ine ndine munthu mmodzi amene makonda psychology. Kuphunzira, kuwerenga mabuku a psychology, ndimakonda kwambiri mabuku a psychology. So, kwa amene muli ma student a psychology, yeah, I think psychology. Why ndikamba za psychology? Koma generals kuja taonako kuti kuli General Daniel Kane amene tikunena kuti amankombotsa amamuchenjeza Trump uja ngakhale Trump wabwera like akutsutsa kuchoncho chabwino ndi patena chapanali nkhani kuti who is right. Kwa asilikali akuti Daniel akuchenjeza Trump akuti hayi nzabodza, so akunama apa ndani chabwino nde mwamwayi pamene Trump amapanga address pamene amauza magenerals ndi anthu kuti akuluakulu kuli tipanga izi ABCD mamissiles emakuti nene General Daniel Kane uja alipati pamwepo. So tufanye yangana kuti okay, ku psychology timaphunzira zosiyana tindi body language, facial expression, emotional expressions. Yeah, so thupi la munthu limatha kuyankhula zimene timadziwa tonse ku psychology zilipo mu daily life imene makhala zilipo komanso munthu nkhope imatha kuyankhula, maso akonso amatha kuyankhula, right? Zimene zotu ndi njira imodzi imene ndithu even zinyama maso anthu timayuza pofuna kulumikizana. Or sometimes utangufunsa munthu ase wagula mchere uja pene wayankhula, right? Ase wayankhula kapena whatever message kale I think anaba no bad things zimene zokuma kale timakonda tikafuna kutukwana timakonda lero ndiwende tupenda tukwana kwambiri ndama tizimula even also the expression kumene ndikuyankhula njira imodzi yoyankhula ndi anthu imene ijayo, right? So tamuona baba sindifana kupita kwambiri tindi macrofacial expression komanso tindi microfacial expression. Sometimes nkhope ya munthu imatha kuyankhula zinthu like munthu amatha kuyankhula kugwisa ntchito nkhope iyi komano iye akudziwa kuti ndikuyankhula mwadala iti mine monena kuti basi mwadala like mukulumikizana zadadaza koma sometimes pamakhaina kuti microfacial expression iweyo umayankhula komano osati iweyo kufuna sukufuna komano nkhope yako ikuyankhula chabwino. Anyway, I think teach it always kumabe it's fine tifati ngo yangana zokhuza ndi za facial nkhope kuti zimayenda bwanji kuendera mabuku sabana mukamuyangana bwino General Daniel Kane mukamuyangana bwino mena akuyang'anira choncho mukayang'ana ku psychology imeneyo imachita kuti disapproval is a sign of disapproval and skepticism.
sign nokuti munthuyo zimene zokambidwa sakugwiza nazo. Sign nokuti kapena kuti zimene zokambidwazo andichikayikwa. My student of psychology. I know the vote. Yeah? Komano sign imene apanga akulu amene wawo. It's like zimene zose kapena boyai emeyo chani got restraint. Komano zimene zokambidwazo ye pali disagreement nthu ikulu. Kapena ayindima concern. Ayindi concern. Seriousness and concern. Imene nde like language imene akupereka munthu yo imene yoyo. Imene ndi language apo munthu akuyankhula. Mukapita kwa psychologist akuti imene munthu apo akuyankhula. Munthu akuyankhula. Inu banja akulu banja amati. Pala akulu ena amati akuuza kuti ase tapita kunsika. Ogula makolo. Komano the way iwe munga bangile kunkhope amathukuza basi sapita kubese ndamanga. Tsiro cha mwanayo. Mwana wa mwana kwambiri. Iwe tabwe amwira na wina kumpasa. It's like mind reading, kuwerenga munthu through chani kugwisa ntchito body language komanso kugwisa ntchito chani nkhope. Ndi mutha kuona kuti general amene kuti general jayo zimene amakamba zija zimene zamveka zija kuti amachenjeza Trump bla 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 ndi zimene ife tikuona apa same chimodzimodzi munthu udi sagwiza nazo kapena kuti akayikiraso ali very skeptical. So guys, I think pakati 20 minutes tajeda kwambiri guys, thank you so much. Malawi yani cameras.